ucwangco belibhalwe ebusweni betishala zesikolo samabanga aphantsi I Ngangomhlaba kwilali yase Cumakala eCacadu. Esisikolo sithe sanenyweba yokuphumelela ivoucher kukhuphiswano Lenkampani Vodacom exabisa amawaka alishumi. Nalapho bekufuneke bathenga izixhobo zokwakha ngokwemiqathango yolukhuphiswano. Oku likhubalo lequmrhu elibizwa Lady Frere Sport Legends elathi lenza ubuhlobo nalenkampani nalapho benephulo lokundwendwela izikolo. Thina ke yethu into kuzama ukuncedisa nokuphuhlisa from whatever organization ehamba nathi kwizinto zesport esenzela ke njengoba ndisitsho ukususa abantwana kwizinto zilapha phandle. So uba nangaba ke mhlawumbi age groups zethu ziyafika ziyangena kwi-YouTube zifunda for example lesoka siqala kwi-under 16s and nenye besiyenzile yase-VGS phaa egarage ibiye ye-local teams ezateams zotata nobhuti baselalini. Into kunayo nakuyo we-insisted entweni ukuthi makubekho abantwana aba-age group ethile enyazisa kungadlali obhuti bodwa. And xa ukhupha xa unabantwana abazi under 16 abayi-5 team yakho xa ukhupha under 15 ureplace ngoku 15. So again next year kasenza tournament sizawubiza izigouts from those clubs ze-PSL ezisekapa esePretoria. Ukhona nomnye umfana oyemali wamazulu orated nalapho kwamaphosa unfortunately nahambe khona kwisana yethu. So sibiza abantu abanjalo from outside bazobukela abantwana abedlala athi lowa thina likhona zithanda ngomsebenzi weclub. So nansi yona nto thina siphumelele. So in the near future ubana ngaba ngezokusibula siza kwenza tournament we will also invite them. Ifundela kakuhle. Dadibana noMr Boy noMr Qaba. Daba pictures asidibana malunga nento zesport. But kwabe ke ngokukhona ke ngoku into uVodacom ayenzayo. Sasine competition esasinayo. Apho isikolo I think kwaku SMS. Yes, the competition yayi around Eastern Cape. Let me put it that way. Banga because ngiyakhumbula ngizene flyers khona banga isikolo mas SMS they stand the prizes zazi2. They stand a chance to win in voucher yakwa building here 10,000 abothenga material. ASB second prize BBC stationery kwa 1 tins se 5,000. So ke seza ke uMr Qaba noMr Boy bandizisa seza ku principal Mr Fatuse saba picture yonke lento sachaza basicela SMS ndikhumula kanye ngalamini uprincipal wathi hayi yeyethu le izawuwina isikolo esi I Ngangomhlaba. So I liked ifaith awayenayo because ke results zaloo nto leyo ngoku leyo because yes because azininzi izikolo ezazingenele but fortunately kwawina I Ngangomhlaba. Alizi kwaye bakwalikamva isizwe lelo lenzayo iyale material izisabusole yenzela abantwana xa befundayo apha kwesikolo sasengangomhlaba i-environment le befunda kuyo ibe conducive for ukuthi ufunda. Zininzi ke izinto ezibangela ukuba i-environment maye conducive ngaphandle nje kootitsha uba mabebekhona ootitsha zibe khona i-resources but nentoni ne-physical structure. Once physical structure uyabona mntaboyi ungabona nangokuba kunofika ikhampani apha kwesikolo ifike ithi esi sikolo sasengangomhlaba sizawusirenovate sawusiqala phantsi senze sibe sitsha. Yaqala nto nyamzayo kungadwala kwesi sikolo ngabantwana because abantwana bayistructure nje sesikolo bengekangeni eziklasini ezovuleniswa ngootisha just nje i-appearance yesikolo ibanika iyabatsala. So izaba luncedo ngale material because abantwana bethu umvilumisi betheni uthi apha uthi xa kukho umoya uthi xa ungena apha kwezokule roof yethu isikolo sethu sidala qho thina xa kukho umoya sayazi beyikhali yethu yeroof. So funeke sithini sifune ingcibi ikizobethelele yayibona ngoku ngubheshibhesh nokutheni mazisifundisile zingubheshibhesh hayi ndalapho simkakabini ngonyaka okanye kathathu ngonyaka senze loo nto leyo. So noko ke sizawukwazi ngoku uba noko sibeke isile kwenzela umoya xa ungenayo ungangeni ngamandla nezifiva wona sinazo. Nezifiva zenziwa ngulo moya esiwufumanayo kuba kaloku xa ungena umoya olothuli kuba nzima noko
kwanzima nabezifubeni. So la material asinceda kakhulu. Noma abantu bakuthigugu eziklasini uye kwamdaka ungena uthule because xa isilingi ingekho yangena apha phezulu umoya lo la dust iyangena eziklasini abantwana bemdaka kwala bona isikolo hayi manje ngena ngothisha awucacanga noko awucaci xa indawo emdaka. Support. Okokuqala ndifuna ukuthi kwiindwendwe zethu tshotsho ndibeka okanye tshotsho nibe kule mizi nisebenza kuyo, ngoba ukuba beningekho apho besingekho thina kule ndawo. Inkulu likhulu igalelo lenu apha kumzi waseNgangomhlaba. Ukuba lapha kwenu kuyasikhuthaza, kusinika ithemba, siyabulela kakhulu. Izinto okanye uqhaqhawuli enikukhupha kuni ezintliziyweni ukuzizisa ezikolweni nakwezinye indawo ngezazikolo zodwa uyasikhulisa sizizikolo. Ake inika ithemba lento kokuba nisaza kusikhulisa ngakumbi. Ndifuna ukuthi xa ndishwankathela sithi apha eNgangomhlaba. Kwiindaba zeVukane FM ndinguLinda Kamagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni eMalahleni eCacadu.